Heidi, don't talk it to the Heidi. Heidi, don't talk it, Musa Heidi. Heidi, don't talk it to the Heidi. Heidi, don't talk it, Musa Heidi. Pulano lamsogo, making video, Mwsanai. Music day abono mixing khaika same music agi ni simino baba music pro industry habarobo hapurun simina apron tinijak tiprasa music studio ba industry boni yak by revelation tu bunai sini tapok same bini music hingka ang belai khano prata jago oro jamongo broni ungi khorang rakha bukok sarati belai ka khorang gotoi belai ka high skill or jamanobo ambagai ang ogano rojamna bagai ang bono select khaika belai ka hamna sarati no Tejela angene orok khorang rakha ni takok budi bono belaika hambai o samongo project ang bagadali samkhan bagai tabini belaika hardwork o high skill or jamna bagai bobo onek kosto khaika onek hardwork khaika oro location select khaika santikala sam champanogor Shri Krishna Maharaj bono belaika hambai o samongo anu chubakha obo kaisa Bollywood ni song je kesa bono kosolei obono compose khaimani Lila ni o jaga dedication level belai ke kaham belai ke bini cooperated dedication belai ke kaham bini tamni gangka khorjo borona bkhna silnani abo kem khache accept khaimiya ang bono je pro o project ni bagai nangomti khainangnai bkhna silna nangnai o ja kise kitoni mosamongo he khainan ke bologo no accept khainaka ambage bono personally belai ka hambai o jaga nor nokhana casting tongo Lila tai Madobi bongni couple ha ka bar big bu sainga belai ke khapiwa tai audience ro bongno awa ha ke nok hangka belai ke hamjago tamni ka bongni juri bongni je couple borok matching khayo ambage ang o ja casting bongno khaika borok khornuino nor film release ni nor nai di nor belai ke na thujangnai belai ke tong thujangnai belai ke nugui bongno nor excited bong kana baksa tai o project je bongni je choreography sorup bono belai ke ang hambai tamni ka bono saktharei ani samungni simiya team ni samungni simiya nijini hni samungni wansugui bono kaham ke choreograph khaika ka practice rogo borok on the spot na khaika Madobi nang personally belai ka ang hambai renai tamni gangke Lila no bo kom somoy no logi practice khaine ke bo phatcha ka mai ke samungu kuimiya serengmi meya ang bisas khayo am bagai ang abono ang bong thania farja borok samung belai ka hangka khaika Kenor text no kana background logo je kirtan party rok borok actually borok real kirtan no mosawo ke ang je original kirtan mosne bong non patika ang ke borok bo emon ke bong ni talent tongo ang nukha ang sak belai tong thoka appreciate ma khayo bong no bongna hambai maro basang salo borok samang khanya bagai ang te bo mujungnai khabo khainai action Tambahin san tabuk. Tanggal Actually omo kaisa film ni song se film ni mung ka Manthothok ngang kai obo kaisa film ni song omo buskang salo release nai nor naina ta pokdi